Mongatu ambiri tinali ndi chidwi kuti timve kuti mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi a Dr Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party akonzeranji mtundu wa Amalawi. Paja amakhala akulengeza kuti akonza press briefing imene afuna kulankhula ku mtundu wa Amalawi. Nde press briefing imeneyo yachitika ndithu, afotokozera zimene amafuna kuyankhula ku mtundu wa Amalawi. Koma tisanapite ndi nkhaniyi, tatiyeni tionere zimene wayankhula mtsogoleri ameneyi. Kumapeto kwake timalize ndi nkhaniyi. Amalawi anzanga, napanga chiganizo choti nkuyankhuleni lero kamba koti zinthu zina zachitika sabata latha lomweli. Lachiwiri lapitali pa 11 November, tsiku lomwe dziko lonse lapansi limalimbikitsa bata ndi mtendere pokumbukira Remembrance Day, nalandira kalata yochokera kwa Secretary General a Commonwealth ku London, wolemekezeka Shirley Botchwey, kunipempha kuti ndipite mdziko la Tanzania ngati kazembe wa iwowo nkukatsogolera ntchito yawo yolimbikitsa mtendere omwe unasokonekera popanga chisankho kumeneko. Mukalatamo a Secretary General anafotokoza kuti chinawakomera kuti anipemphe kuti ndiwathandize pa ntchito imeneyi kamba ka chikhulupiriro chawo kuti ndili nkuthekera kolimbikitsa maufulu ndi mtendere wa m'mayiko 56 omwe ali mamembala a Commonwealth, ndipo dziko la Tanzania ndi limodzi la mamembala amenewa. Ndiye ntalandira uthengawu, nakambirana ndi a president athu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, omwe ananilimbikitsa kuti nawo agwirizana nazo zoti ngwire ntchito imeneyi. Ndiye a Secretary General a Commonwealth iwo ndawayankha kuti ndine wokonzeka kugwira ntchito imeneyi ngati boma la Tanzania litavomereze kuti nthandizire mwaubale pa zomwe zikuchitika kumeneko. Kuteroku nukamba pano, timu yondipanga sapoti ya ntchito imeneyi kuchokera ku ofesi ya Secretary General wa Commonwealth ku London ikhala ikufika mu mzinda wa Dar es Salaam lero kuti alambule bwalo pokonzekera kuti nkakhale nawo pansi a President Samia Suluhu Hassan nkukamba nawo pamodzi ndi ena za mmene tingachitire limodzi pobwezeretsa mtendere mdzikolo. Komano pozindikira kuti ntchito imeneyi yovuta, ndinachiona cha nzeru kuti nkupempheni nonse kuti mundiyikize m'mapemphero ndi ntchito imeneyi muyikize m'mapemphero, chifukwa kukhazikitsa mtendere mdziko sizitengera munthu mmodzi ayi, zimatengeranso chisomo cha Mulungu ndi mafuno abwino a anthu onse okonda mtendere. Ndipo pa dziko lapansi pano palibe anthu okonda mtendere koposa inu Amalawi. Umboni wa zimenezi ngosasowa. Padutsa miyezi 2 yokha chiponyereni voti kuno ku Malawi, zomwe nonse munapanga mwamtendere. Padutsa masiku 44 okha chisinthire boma, zomwe tonse tinapanga mwamtendere. Padutsa masiku 19 okha chisankhidwire wapampando wa nyumba ya malamulo, zomwe aphungu athu anapanga mwamtendere. Komanso padutsa masiku 17 okha chitsegulire msonkhano wa nyumba ya malamulo, komwe apurezidenti athu adalandiridwa mwamtendere, komanso komwe zokambirana zomwe zidakali mkati pano zikuchitika mwamtendere. Ndiye mchikhulupiriro changa Kuti mtundu wathu ngati Amalawi ndi umodzi umene timakhala nawo omwe wapangitsanso kuti dziko lathu lipatsidwe ulemu pa dziko lonse lapansi posunga mtendere pakati pathu komanso ndi maiko ena otizungulira. Ndipo nzosakayikitsa kuti zimenezi sizikadakhala zili choncho kapena zikadapanda kukhala choncho, a Secretary General wa Commonwealth sakadapanga chiganizo choti pa maiko onse 56 omwe ali ndi mamembala awo, ntchito yokalimbikitsa mtendere ku Tanzania itsogoledwe ndi Mmalawi. Ndiye lero ndimati nkuthokozeni nonse poonetsa chitsanzo chabwino posunga mtendere kuyambira nthawi yomwe munaponya voti kufikira lero. Mwapadera nikuthokozeni anthu oposa 1.7 million omwe mudandivotera kolingana ndi lipoti limene adanena wa Malawi Electoral Commission, chifukwa chondimvera ntakupemphani kuti tisunge mtendere wa dziko lathu povomereza zimene adalengeza Malawi Electoral Commission kuti ifeyo taluza. Ngakhale kuluza kumeneku kumapweteka ndipo kwakupwetekani mpaka nakukada kupwetekani, ndikuthokozeni kuti mukadapitiriza kusunga mtendere, ndipo ndikukupemphani kuti musasiye kutero, makamaka pamasungidwe a ubale wathu mchipani chathu. Ndikupemphani izi chifukwa tisanayambe kuchita kufunikira kuti Amalawi ayambenso kutikhulupirira, nkofunika kuti ife eni ake tikonze chikhulupiriro chathu pa wina ndi mnzake tokhatokha. Komanso kukonza kumeneku kukhala kovuta ndipo kutenga nthawi yayitali ngati sitiyamba ndi ife kulimbikitsa kapena kulimbikitsana kuti tisatenge nawo gawo pa mchitidwe okhadzulana tokhatokha, zomwe ndi chiopsezo chopitiriza kufola chipani chathu chokondedwachi. Tilimbikitsane pozindikira kuti zomwe tikumachitana tokhatokha mu nyengo yowawa ngati ino ndi chizindikiro kwa Amalawi onse, powaonetsera poyera ngati tili ndi kuthekera kosamala ululu wa anzathu kapena ayi, timangokangalika kapena kulabadira za ululu umene tokha tili kumva wathu tokhatokha. Ndiye tikhoza kumaona ngati tikukonza potemana tokhatokha, osadziwa kuti m'maso mwa Amalawi tikunka tikuchionongera mbiri chipani chathu. Ineyo mwakuona kwanga, ululu omwe tili nawo ngati chipani ndi mayeso ochoka kwa Chauta kuti aone okha ngati tili ndi chidzakhazikitsidwanso kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, ndipo mu nthawi yomukomera Chauta ndi Amalawi onse tidzachongedwa kuti ndife chipani chokhozeka kuyendetsa boma mowakomera Amalawi. Ndiye ine lonjezo langa kwa inu nonsenu loti sinsiya kutumikirani ngati purezidenti mpaka zimenezi zitheke. Ndiye ndikupemphani nonse kuti tigwire ntchito imeneyi limodzi. Ambuye akudalitseni nonse komanso adalitse dziko lathu la Malawi. Chabwino, tamva pamenepo mmene akuyankhulira a Dr Lazarus Chakwera, akusindika kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi padakali panopa, a Professor Arthur Peter Mutharika, awasankha kuti akawayimire ku dziko la Tanzania kubweretsa mtendere kumeneko ndi bungwe lija la Commonwealth kuchoka ku Mangalande uko. Komano mukamutsata mtsogoleri amene imene wafotokozera, akunena zoti kuti kumeneku akupita chifukwa chonena kuti dziko la Malawi chisankho chinayenda mwamtendere ndi bata, ndi bungwe limene la Commonwealth linayika chikhulupiriro mwa dziko la Malawi kuti likasogolere kumeneku ku dziko la Tanzania kubweretsa mtendere. Ambiri nkhani zake za ku Tanzania tikuzitsata bwino kuti kumeneku kunali chisankho, kumapeto ake kunabwera mkangano kumeneko, otsutsa boma, magazipani zikuluzikulu zinachosedwa pa mndandanda opikisana nawo kumeneko, ndi kunali ma demonstrations ndi zina zotero, nzika kuonesa kusakondwa. Nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mmene zinalili. Komano mtsogoleri amene wakambapo nkhani zokhuzana ndi chisankho chija chinachitika pa 16 September 2025, akufotokozera kuti wathokoza pamenepo masapota amene anavotera chipani chimene cha Malawi Congress Party opitirira 1.7 miliyoni, komanso akufotokozera pamenepo kuti kusakhale kulumanalumana ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ambiri tikutsata bwino kuti kumeneko ambiri akudzudzula amene a Lazarus Chakwera kuti ndi amene anapangisa kuti apite kudzuwa. Zitsanzo zambiri ndikuti a Sylvester Ayuba James akhala kuyankhula zawo kumeneko kuti mtsogoleri amene amangotenga gulu la kutchalichi kumuthandizira kuyendetsa dziko, mapeto ake dziko linagwera ku chimphompho, koma kulangiza ndi ankalangizidwa mtsogoleri ameneyo. Iye mtsogoleri amene akunena zoti kumeneko kusiyike zolumanalumana. Akuti kutuluka mboma kumeneko kunabwera chifukwa chonoti Mulungu anafuna kuti makosana amenewa aphunzire, akaphunzira kenako abwere pamodzi. Kumapeto kwake akhala ndi discipline, zizapangisa zoti pa chisankho chimene chikubwera mu chaka cha 2030, ndikuti nzika za dziko la Malawi zidzakhalanso ndi chikhulupiriro ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti chitha kuzatumikiranso nzika za dziko la Malawi. Komano akumalizisa ndi kuthokoza mamemba a chipani chimene cha MCP, komanso akuti apitiriza kuwasogolera makosana amenewa. Komano kunena zona, zimene achita mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika, achita zinthu zabwino kwambiri, kuti ngati dziko anthu akuyenera kuyenda limodzi, kaya otsutsa boma, kaya ndoti ndolamula, onse akuyenera kuyenda limodzi. Zikatero zimayenda bwino. Kunali kotheka mtsogoleri ameneyi kusankha ena, komano wachiona cha nzeru kuti asankhe amene mtsogoleri wasinthana naye, amenetu ndi a Dr Lazarus Chakwera, zimene kwambiri zimakhala zosowa kuti zinthu ngati zimenezi zikhale zikuchitika mdziko. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikufotokoza kuti a Lazarus Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi, kumene akufotokozera kuti akupita ku dziko la Tanzania kukasogolera bungwe la Commonwealth kubweretsa mtendere kumeneko, komanso akulimbikitsa osatira chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti akhale ali limodzi, kuyenda limodzi, asakhadzulane kumeneko, ndi cholinga choti mu chaka cha 2030 nzika za dziko la Malawi zidzapasenso mwayi kulowa mboma. Ngati maganizo amene alipo, tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mala News 18, kuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kupezani mosavuta.